Ik will wat Nees maken. Wat wullt du? Ik will in dat grote Klötengeschäft instiegen. Wat? Du hest doch diene Höhner. Du hest doch diene Klöten. Nee, miene Höhner un Doggy Dog, de bruukt kene Klöten mehr leggen. Un wo wullt du diene Klöten herkriegen? Ja, pass op, ik wies di mal wat. Ik heff mi dor wat överleggt. Du hest jo jümmer wat Nees, du. Ik kumm glieks wedder. Tööv mal even. Ik hool mal even wat. Doggy Dog, weetst du, wat de wüllt? Se schall kene Klöten mehr leggen. Ja, ja. Johann. Wat hest du dor denn? Johann. So. Johann. Kiek di dat mal an. Boah, wat hest du dor denn? Dat heff ik jo noch nie sehn. Dat is en Klötenboom. Klötenboom? Jo. Boah, wo hest de denn her? Och, de is im Höhnerstall wussen. De, im Höhnerstall? Jo, ik heff villicht ok dösig kuckt. Tja, dat kann ik mi vörstellen, dat du dor dösig keken hest. Un nu heff ik mi wat överleggt. Ja, wat hest denn? Hebbt wi jetzt 1000 Klötenbooms. Ja. Dat gifft Masse Klöten. Ja, dat gifft dat ok. Dat kann ik di seggen. Is dat ok fein, du. Un Masse Peanuts. Dor gifft dat aver ok ornlich Moneet, du. Weetst wat? Dat is fein. Dat is ganz fein, is dat. Du, Hinnerk, weetst, wat ik leest heff? Nee. Du, dat de Mannslüüd un de Froonslüüd jümmer oller un groter warrt. Jo? Jo. Wie groot büst du al? Och, ik denk mal so 2 Meter. 2 Meter? Du, pass mal op. Ik hool mal wat. Ik heff dor wat. Denn kann ik di mal meten, wie groot du büst. Tööv mal even. Ja, dat maak mal. Un bün gliek wedder dor. Jo, dat maak mal even. So, Johann. Wat hest du denn? Pass mal op, ik will mal kieken. Ik meet di nu mal. Ja. Du, will mal sehn. Geiht en beten swoor. Olle Ding. Ja, mutt beten geölt weern, dat is al oller. So, jetzt wüllt wi mal kieken. Lööv. Nee, dat geiht so överhaupt nich. Hier steiht irgendwat von 28. Dat is doch im Sitten, du Döskopp. Ik mutt doch stahn. Oh, ik bün aver ok dösig. Denn stell di mal hen. Oh, nee, oh, nee, oh, nee. Hinnerk, Minsch. So. Un nu? 21 steiht dor. 2 Meter un 10. Ik bün siet güstern 10 Zentimeter wuchsen. Kannst di dat vörstellen? Ik heff güstern Geboortsdag hatt. Oh, Junge, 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 Junge. Denn stimmt dat ja doch, dat dat in Zeitung steiht. 2 Meter un 10 büst du groot. Jo. 10 Zentimeter in een Dag wuchsen. Oh, wat is dat denn noch en ganze Week? Oh, denn bün ik ja baven. Junge, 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 Junge. Dat gifft 'ne ganze Menge Eier, ik muss lachen. Dat müssen wir noch mal einmal, hast du gemerkt, ne? Scheiße. Dat is goot, wenn ik jetzt 1000. Scheiße, nochmal, nochmal. Oh Mann, nochmal, nochmal, nochmal. Wieso kannst du dat nich merken? Ja. Ik heff mi jetzt överleggt. Ja. Wenn ik jetzt 1000 Klöten heff, nee, Boom heff, Klötenboom heff. Ja. Scheiße. So, nochmal. Du kriggst dat ok.